Trubbel em Paradies. 1. Mose, Kapitel 3. Un Gott, de Herr, säd: Wäa säd die, daut du noaktich wieescht? Hast du von däm Boom jejäten, von däm ekj säd, daut du nich äten sust? Un de Maun säd: De Fru, dee du mie jeefst, jeef mie von de Frucht von däm Boom un ekj eet. Un Gott, de Herr, säd to de Fru: Waut hast du bloos jedonen? Un see säd: De Schlang muak mie waut väa, un ekj eet. 1. Mose 3, Varsch 11 bat 13. Doa es Trubbel em Paradies. Hab wie nich emol soo jedocht, daut wan doa nich soo väl Sind rom eenem wia, dan wudd eena nich soo sea sindjen? Adam un Eva wieren en eenen perfekten Goaden benn, wua noch kjeene Sind wia. Un see follen doawäajens doch enne Sind. Wan wie wudden sennen en äare Städ jewast, dan wudd wie uk daut selwje jedonen haben. De Grunt fa de Sind, waut Adam un Eva hia deeden, wia, daut see uk dän Velangen hauden, soo to sennen aus Gott. Jiedet Mol, waut wie sindjen, dan doo wie daut selwje. Wie weeten daut goot, waut Gott von ons velangt un waut rajcht es. Un wan ons daut nich jankat to foljen, dan doo wie, waut wie wellen. Met mootwellich sindjen ooda onjehuarsom sennen, bewies wie to Gott, daut wie jleewen, wie weeten bäta aus hee. Wie woaren onsen eejnen Gott sennen. Daut es Huachmoot. Dän Soton siene Sind wia Huachmoot. Hee wull uk soo sennen aus Gott. Jiedet Mol, waut wie sindjen, endoont waut daut fa eene Sind es, es daut vebungen met Huachmoot. Hia sent noch een poa mea Lieren, waut äaren Aunfank em Goaden Eden haben. Sind. Adam un Eva deeden mootwellich jäajen Gott sien Wuat gonen un see eeten von dän Boom, waut Gott veboden haud. Krakjt soo aus Adam un Eva hab wie uk dän Velangen, onsen eejnen Gott to sennen. Daut es, waut de Bibel daut Fleesch nant. Wan wie onse Fleeschnatua nogonen, dan woa wie emma daut Jäajendeel doonen von waut Gott haben well. Schämen. Aus see von de vebodne Frucht jejäten hauden, dan sagen see aule beid, daut see noaktich wieren, un dan muaken see sikj waut von Fiejenbläda toom sikj bedakjen. De Sind venicht emma de Jemeenschoft met däm, jäajen wie jesindicht haben. Soo schwind aus wie eene Sind begonen haben, dan vekloagt ons Jewessen ons. Dan schäm wie ons un wie proowen daut to vestäakjen. Un krakjt soo aus Adam un Eva daut em Goaden deeden, äa Schämen proowen to bedakjen, soo proow wie daut uk. Wie wellen daut goanich toostonen ooda de Veauntwuatunk fa onse ieejne Sind aunnämen. Wie proowen daut väl to foaken opptoschuwen ooda auftoschüwen. Adam beschuldicht Gott un uk siene Fru fa waut hee jedonen haud. Un Eva beschuldicht de Schlang fa äaren Onjehuarsaum. Un daut es wua de ieeschte Zank tweschen Maun un Fru wia. Un doa mott wie noch emma met schaufen. Jnod. Fa waut Adam un Eva jedonen hauden, wieren see dän Doot schuldich. Oba Gott ut siene Jnod vespruak fuaz een Rada, waut de Schlang wudd dän Kopp vewunden. Wie haben aula dän Doot vedeent, oba Gott haft een Wajch jemoakt, daut wie kjennen daut eewje Läwen haben. Daut es de Jnod derch dän Gloowen aun Gott sien Sän, Jesus Christus, onsen Rada. Un de Rada wudd de Junkfru äare Nokomen sennen. Daut de Rada, dee dän Soton wudd dän Kopp vewunden, von de Junkfru staumen must, finj wie en Varsch 15. Du, de Schlang jemeent, un de Fru woaren junt fientlich sennen, un june Nokomen woaren sikj nich lieden kjennen. Hee woat die dän Kopp vewunden, un du woascht am de Hack vewunden. Daut Wuat Nokomen es en väle aundre Äwasatungen aus Somen äwasat. Ne Fru haft oba kjeen Somen. De Somen kjemt vom Maun. Ne Fru haft nich Nokomen. Daut woat emma to dän Maun siene Nokomen jetalt. Aulsoo dän eensjen Wajch, waut daut dan kaun de Fru äa Nokomen sennen, es wan doa kjeen Maun wudd waut met dee to doonen haben. Oba de Nokomen wia nich een Volkj, oba ne eenzelne Persoon, wiels daut schrift: Hee woat die sien Kopp vewunden. Vedoawen. Adam siene Oppgow wia daut Launt to beoabeiden. Daut wudd nich schwoa sennen. Met Schweet schwoa schaufen, opp een Stap, waut nu met Krut bewaussen wudd un nich too fruchtboa wia. Un fa Eva, see wudd väl Weedoag haben met Kjinja to Welt brinjen. Un see wudd een Velangen haben, äwa äaren Maun to sennen. Oba hee saul de Leida sennen äwa ar. Un de Doot. Gott säd to Adam: Wan du woascht von däm Boom äten, waut Vestentnis jäwen kaun, waut goot un schlajcht es, dan woa dee secha stoawen. Un aus Adam un Eva doavon eeten, kjeem de Doot un Vedoawen en de Welt nenn. De gaunze Kreatua es nu unja dän Doot sienen Fluch. Soo sent doa nu noch mea Sachen hia. Oba dit es jenuach fa eemol. Dankscheen fa enschaulen. Wie seenen ons lota. Ekj sie Johnny Loewen un dit es een Schapje Wota.